আমার অসমৰ গৌৰৱ লাভলীনা তো চাব পাৰে জুবিন আৰু দীপলীনা বা আৰু হেল্ল' গাইছ ৰ'ব চ' মানে মানুহ ঘৰত মানুহ শুই আছে সেইটো কাৰণে আৰু যোৰকে ক'ব নোৱাৰে চ' হোৱাটছআপ গাইছ কি খবৰ আপোনালোকক ৱেলকাম বেক টু মাই চেনেল দিবাকচ ব্লগ চ' গাইছ আজি মানে বহুত দিন মানে মই ভাবিছোঁ উইকলি উইকলি ভিডিঅ' দিম বুলি ভাবিছোঁ আৰু এতিয়া মানে মই ফিক্স নাছিলে চ' লগৰটো এতিয়া মোক কল কৰিছিলে লগৰটো ক'লে যে বল ৰাইড কৰি আহোঁ বুলি বাইপাছলৈকে বাইপাছৰ পৰা আহোঁ বুলি চ' ঠাণ্ডা মই আৰু টোপনিও মানে লগা নাছিলে আৰু সেইটো কাৰণে ভাবিছোঁ এতিয়া এটা সৰু মোৰ ৰাইডেকৰ লগতে ভিডিঅ' বনাওঁ বুলি ভাবিছোঁ চ' আৰু লাষ্ট ব্লগটো এতিয়া মানে আপলোড হৈ আছে মানে যোনটো ব্লগ আপোনালোকে চালে কিজানি ব্লগটো এই ডিলাৰৰ ব্লগটো চালে কিজানি চ' তাত মৰম দিব আৰু প্লিজ অলপ ছাপৰ্ট কৰিব মোক চ' লখিমপুৰৰ হৈ ছাপৰ্ট কৰিব অসমৰ হৈ ছাপৰ্ট কৰিব আৰু এতিয়া দেৰি নগৰ কলক আৰু লগৰ ৰখি আছে আৰু মোৰ অলপ দেৰি হৈছে চ' ভিডিঅ' একেলগে প্লিজ চাই দিব গাইছ সেয়া লগৰটো এয়া ঐ ঐ হাই চ' গাইছ এতিয়া সি জলদি মোক ইনফৰ্ম কৰিব লাগে কিন্তু মই ইনফৰ্মে কৰা নাই মই শুই আছোঁ আৰু চিধা কৈছে কি ৰাইড যাবি নেকি বুলি কৈছে এতিয়া কি কৰিম ওলাই আহিলোঁ আৰু নটো ক'ব নোৱাৰোঁ চাইকেল আৰু বেছি দূৰ নাযাওঁ আৰু বাইপাছ নাকি যাম চ' ভিডিঅ'টো ছাপৰ্ট দিব আৰু পূৰা ঠাণ্ডা লাগি আছে আৰু পূৰা জলদি একদম মানে এতিয়া আমি লীলাবাৰী ছাইড হৈ আছোঁ আৰু চাব পাৰে ওৱান প্লাছৰ একদম কি হেডফোন মানে ইয়াৰফোন লগাই মানে গৈছে সঞ্জয় ভাগৰ হয় চ' এতিয়া আৰু পৰা গান শুনি শুনি যাওঁ আৰু শ্বৰ্ট কেইটামান পাব এতিয়া চ' ভিডিঅ'টো একেলগে চাই দিওঁ চ' গাইছ এতিয়া বৰ্তমান আহি পাইছোঁ লীলাবাৰী মানে এতিয়া নতুন পকা ৰাস্তা বনালে লীলাবাৰী পাম আৰু চেণ্টাৰ পাম লীলাবাৰী এয়াৰপৰ্ট এয়া এয়াৰপৰ্টৰ বাউণ্ডেৰী হয় এয়াৰপৰ্ট পাইছোঁ আৰু চাব পাৰে ৰাস্তা কিমান ফিনফিনীয়া ফিনফিনীয়া ৰাস্তা আৰু এতিয়া জ্বলি যাওঁ আৰু দেৰি নকৰোঁ চাই লীলাবাৰী চেণ্টাৰ আহি পালোহি আৰু সেইখিনি লীলাবাৰী চেণ্টাৰ চাৰিআলি কয় ক'ব নোৱাৰোঁ পালোহি আৰু অলপ এইফালে পৰা গ'লে এইফালে গ'লে বাইপাছ পাম চ' বাইপাছৰ পৰা সেই জুবিন সেইফালে পূৰা ঘূৰিম আৰু যাম চাই দিব লীলাবাৰী চাৰিআলি এয়াৰপৰ্ট আছে বোলে চাৰি তিনিআলি চাৰি পালোঁ লীলাবাৰী চেণ্টাৰ আৰু ইয়াৰ পৰা বেছি দূৰ নাই বাইপাছ আৰু বাইপাছ উঠি পিনে এইফালে যাম আৰু চ' ভিডিঅ' বনাই দেই
So guys, by pass ahi paisu hi aru. Well, kya ami saboti jam saboti pra. So guys, kya bypass par hoy hilo aru. Kya destination fix hoy jese mane. Afile ba saboti mane saboti pa saboti pa afile hoy mani main town hoy mani nolkata hoy guriyam. So taake bhavishu nolle ne destination na afile. So video to hekelo ke sabo. Bohot dino pas hai chilo mane. Amar local prote to. So Zubeen aru Deeplina photo banai se. So I have to say that I am going to finally see the photo con. I am going to see the photo con. I am not photo con. So yeah, I am going to see the back camera. So I am going to see. So now we are going to see Deeplina. I am going to see the girl of Lovlina. তাপরে কিমান দুনিয়া কো পেইন্ট করা গৈছে আৰু সিয়াতে কে ফটো মানে ফটোটো ইনষ্টাগ্ৰামত পাব যদি মানে লাইক কৰিব আৰু ডেসক্রিপশন লিংক দিব গমনি সাপোর্ট কৰিব ফলো কৰিব আৰু তাপরে কিমান দুনিয়া ফুড ডাঙৰ কো পেইন্ট করা গৈছে ইয়াতে কে ফটো মাৰি মল ফটোশুট চলিব ফটো সেশন সাইডো সঞ্জয় সাইডো in the view when it look right and oh the good life whipping the whip in the soup when I cook like woo, woo, woo. Look left, look right, yeah, yeah, come with a hook. Lovlina, when I say, I'll be Deeplina when I say, Duniaco, paint Coraguse. She had photo suit color, photo Instagram, Colway, Aroiman Duniaco, Bonacero, Moza, Monace, Arikia, Amadi, Juliaco, I mean, Amadata Leo Lizo, Aru, so Sidehog or video to Hecola Sidehog. I'll leave. Yes, about the army camp. I follow. So, about I get on village. I'm all up. I replace Saboti as a Saboti medical college as a village. I'll miss to Bonai as a Aru Bonai as a one. To high second year, how many years? Will I say? Selmer School. Our professor Saboti. The guy basically made a video go banana because there is a town where our bike car is being filmed. So basically, video go banana. Which is the pilot? Ham. So guys, the guy Gandhi Park, Pamaru. So guys, I was to give me a bus and deliver the guy. Open arrow. Our refill is up. John Ford. Our refill is John Ford School. So guys, John Ford School on my Rati Hill of Halaga, Rati Mane Hal Homane, Jito Tunila and Galoga Disaro, that dog or for example, Halag the Hill like them, Zigzalang Maita Garo, and I want to go to Halagize. Gandhi Park ke lagu chhu side ha. Pehle Gandhi Park hai pehle aur kiba sports choliya se. Morning workout choliya se. So guys Gandhi Park aur kiba sport mane workout ne ka running ne ka choliya se. Aur pehle ba ami main town na ja. Gandhi Park hai pehle sida jo hotel pa hotel of mam kiba ta goza ta khamaru. Mane onol kata hai mene ghar us jab side ha. Pehle se Gandhi Park. Probably sub supply is here. So, by morning view of town Gandhi Park. Gandhi Park, Opera, Tinali Tour. Kunfila Jaman and Horipona Kunfila Jambuli, a play hotel of Pavas. So, I came to center Pillar of Jambuli and the main town Pillar. So, the Pillar Kaibo Arizam. So, side up. Narifila Gandhi Park. I think Humabun River. So, by supermarket, I no parking. I mean, today there are only shop bonus. So, our first shop bon. So, guys, I mean, doy kosori khawa isu, doy kosori ekdam bhal lagu rati par par doy kosori khamaro. So, doy kosori khabla isu. Doy kosori.
So guys, I believe খাবলে মাইছিল কিন্তু দয় কসরি নাই মানে 1 ঘন্টা মান লাগিব বলি কলে বনা বলে 1 ঘন্টা তো রাখিব নোৱাৰো হেতু কেনে উলাই আহিলো আৰু কোনে রাখিব বলি কৈ উলাইলো আৰু এক সিধা আম জুন্দ হোটেল যাম অজন্তা হোটেল যাম কি জানি গৰিন তাতে সো গাইস একে জুন্দ হোটেল হোটেল যাম যাম আৰু গজাজা খাম আৰু ঘৰজন সিধা কাৰণ দেৰি হৈ আছে আৰু কি মেইন ৰোডত আছো ইয়াত মই বেছি ভিডিও বনাব নোৱাৰো কাৰণ গাড়ী সারি আহি আছে So guys, koto mane goja singra ba dhori enka nai mane sob khatam hoi gose. Etu kene aro ke khoan hola agos. Eke bohot jaga ghurilu koto mane enka bhal mane eku bona nai. Mane ke dukan khulise mane eku bona nai. Etu kene aro ke yan nakhao sida nolkatat goi kham. So side bag nolkatat goi kham aro. Efele college sariali ahi paisu. Efele SNL college ase. আৰু এতিয়া আহি মানে মানে হোটেল বিচাৰি পোৱা নাই একদম ভুকু লাগি আছে সো এ হোটেল বিচাৰি মানে খাই যাম আৰু সো হোটেল ৰখিলে আপোনাৰ লগে দেখাম সো ইয়াতে কোনে দেখাও সিধা হোটেলত মালে দেখাম আৰু পাইলে ঘৰ যোৱা বাটত দেখাম সো বাইপাস পালো এই এখিনি বাইপাসে নলকাটা হৈ আহি আছো আমি আৰু পাইলে ৰাঙাজানত খাম ৰাঙাজানত খাম আৰু হে ডাইৰেক্ট মানে ৰাঙাজান লগ পাম That time in our video to end good side of the movie.